Los suspiros son aire y van al aire. Las lágrimas son agua y van al mar. Dime, mujer, cuando el amor se olvida, ¿sabes tú a dónde va? En esta rima, Becker nos quiere transmitir el olvido que a veces causa el amor. Esta rima de 4 versos es una breve rima que Becker le dedica a una mujer que amó. Lo he relacionado con el mar porque a veces el amor puede ser tranquilo, pacífico y gratificante para aquellos que lo aprecian y lo saben disfrutar, al igual que el mar. Pero también puede ser violento, brusco y despiadado, igual que el mar durante un día de lluvia o tormenta. Asimismo, con tal de representar lo que Becker nos transmite sobre las secuelas que deja el amor, con el horizonte que se ve en el mar, he querido representar este sentimiento de saber que el amor que él sintió por aquella mujer sigue allí, solo que no sabe exactamente dónde ni el por qué. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez, con el ala sus cristales jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban tu hermosura y mi dicha contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Volverán las tupidas madreselvas, de tu jardín las tapias a escalar, y otra vez, a la tarde, aún más hermosas, sus flores se abrirán. Pero aquellas, cuajadas de rocío, cuyas gotas mirábamos temblar y caer como lágrimas del día, esas no volverán. Volverán del amor en tus oídos las palabras ardientes a sonar. Tu corazón de su profundo sueño tal vez despertará. Pero mudo y absorto y de rodillas como se adora a Dios ante su altar. Como yo te he querido. Desengáñate, así no te querrán. La rima número 53 es una rima formada por 3 estrofas. Todas ellas empiezan con la misma estructura y finalmente en la última encontramos una conclusión a la pequeña historia que Becker nos intenta explicar. Esta rima da a entender que Becker advierte a la mujer que ama sobre su futuro fracaso amoroso. Es decir, Becker le quiere hacer ver que por mucho que parezca que todo les vaya bien, que su relación de amor es perfecta, él advierte, casi predicando con gran certeza, de que ésta acabará en la derrota de una pasión amorosa. He querido representar este poema con flores que se marchitan, principalmente por el significado que éstas dan a entender con la relación al poema. Al principio, todo está bien, pero con el tiempo las relaciones se pierden si su esencia no se cuida con cuidado, como es el caso de una flor. De esta última rima he querido remarcar en rojo parte del último verso, para hacer un juego de palabras con lo que Becker nos quiere decir y juntándola con mi propia interpretación. Becker asegura que nadie amará a aquella mujer tal y como él lo ha hecho, y yo he querido representarlo con el contraste de los colores, ya que esa mujer sí que volverá a sentirse amada, pero Becker asegura que no podrá sentirse igual de amada como la ha hecho sentir él jamás.